Tiang aturang pangastukarat dumun sareng kurenan. Sesuatu. Om Swastiastu. Ketok mangku lah si jadwal. Kecok raga jadwal. Apa? Awaknya, nih. Nek Jaya Agung Ketut Karayin. Nah, ini Jaya Agung Ketut Karayin. Awak ngomong. Cek, cek, cek. Cerakan Gus Nakalima. Anaknya. Ini sing sisiau. Ayo, serah, serah. Coblos nomor 1. Ayo, coblos nomor 1. Para sareng punya sampun siap, ya. Siapa nggak ada penabuh? Siap medalan sira yang kerana patih taskara. Saudaraku. Titiang, titiang. Né Gusti Patih céléng maguna. Bin timpal beli suana pesu. Gumi kerubung. Mangku kiap, Ida Betara bang WA. Nggih. Dek, Dek, ngalin, Dek, nira kiap. Wih, sombong, wih, nggih. Nak ya sing nawang apa? Yang mara ingat. Hah? Yang mara ingat. Apa tuh? Nek yang main iya dia mang sateng jeruk. Wah, ini main. Jeruk ini banyak ya. Ini. Apa? Iya, ci orang nyinyik, ya, cang gedenan nyonyo. Sing nek yang main iya dia mang sateng jeruk banyak. Inyak lah, nyidong aja. Daya ren jona beli suana timpal di dini. Nah, itu menyinyi. Ada di mangku merek itu. Nah, coba Bang ngomong jadwal. Jika ngomong kita bisa ya. Udah, udah, Bang. Percaya sih, Meliu, yang ngomong penyakit itu. Yungin, ini sih ngomong penyakit itu. Percaya sih, bisa. Nih, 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 nih. Meme, kapan Aryo anak nyejer? Ah, ini pengejaran. Sing Aryo ne, buat kurang lebih 3 bulanan. Oh, nyenget lu bulanin. Entar, Aryo, nyenget apa nih? Nek Aryo ne, 3 bulan, nenek, nang. Persiapan. Nah, persiapan, malih 4 hari yang lalu. Apa malih 4 hari yang lalu? Sing ngomong, sing ngomong. Bo malih sampun. Baju ngatrek. Bojong. Iya, Bang. Benar sih. Ada timpal. Pakai sarung kuat. Cara lagi aja pisaga, kuku. Yang apa, ya, memang saya jodoh baca. Yang harus yang membacakan semua ini. Karena acara ini sudah berjalan. Sing! Karena acara ini sudah berjalan selama 3 bulan, hari ini yang akan membacakan semeton ring krama banjar makasami niki yang matur suksma banget. Sana banget dahat uang yang, yang. Sisi undang. Sing anak kemang sambutan. Itu nak dengkik-dengkik gitu. Langsung udah model anak. Bau benang nak maculin di awal baca. Anggih, sadurung yang membacakan sambutan niki yang aturang pangastukarat dumun sareng kurenan. Sesuatu. Om Swastiastu. Ketok mangku lah si jadwal. Kecok raga jadwal. Apa? Masa pelih ngomong cetok. Bunga kunyul kuko. Bunga kunyul kuko. Sing kuko. Apa? Kue. Kue apa? Kue, oh. Nih, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sabar, Nang, sabar. Baca, baca, baca. Baca li awal lah, baca li awal. Pasti yang menyatakan bahwa sebet karena bes kedemen nang ati. Yadnya suba sida mengakibatkan rasa terharu. Tumben cang ninga maéok ngeling cara munyin mén. Mak, jangan nyinying, ya. Oh, mula kéto nak cungi ngeling. Baca, baca. Nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Yang tiang hormati Bapak Tua dan Ibu Tua. Bapak-bapak, ibu-ibu, titik bapak dua, ibu dua. Yang titiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu, para semeton titiang ring Celincing Cempaka sané dahat kusumayang titiang. Kaping ajeng linggih dané jero mangku sang rumaga suci, para krama sinareng sami, angga para juru sané sampun prasida muputang yadnya puniki. Nunas geng rena sinampura, Bapak Menteri Kebudayaan Republik Indonesia tidak bisa hadir ring karya duéné duaning ragané ten diundang. Dan titiang nunas geng pangampura duaning bungut Mang Éok sayuwakti kejokan kadi asapunika. Nggih, Om Santi tiga kali Om. Milu masih. Nih kan ngambul beli tu nih kan? Ada ngambul beli. Nih, uwung ketaring. Nih. Tuh, tuh, boren mulih, mé mulih. Eh, tangkil, tangkil, ring dané. Iya, nak ketangkil. Enggak, enggak, enggak. Ada bisa pada dah. Ini Pak Urnong, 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 Urnong. Ah, Urnong, Urnong. Ayo, tinggal. Apa kal kija, kal kija. Kal matebekan. Mami kanjeng terus yang ratu, maaf ibu minta kalau. Sekali wong matur. Sekali matur. Mami kanjeng terus yang ratu, ratu ipate. Yang para ratu sareng lelima sampun siaya nang ira Gusti Patih. Bu, sing dang lindang-lindang sing negak di. Sing dang negak, Cak. Iya. Ada. Kada jangkal ada nak utang. Eh, tawang cingap. Bung cang aduh. Doji cicang makasihan. Suara anak buah. Segera, segera titiang. Nih, putih basang gending sing milu. Wah, kiran-kiran jeroning ati. Wah, kinara patih. Eh, nah, nih. Nyun, Bu. Awaknya, nih. Nek yaya, rayin. Nah, ini yaya, rayin. Awak ngomong. Eh, ane Gusti Patih nih. Agung Ketut Rai bungut cik. Ayo, semuanya, salam taruh. Marah dané. Marah. Do awak ci dagang penyor nih. Do awak ci dagang penyor. Iya. Ada janur. Nih, nih. Iya, iya. Oh, sing ngidang sirap. Iya, iya, di Munggu ada patih terkenal madan Ngurah Janur. Iya, di Selingsing Pak Janur. Kedék tuh. Oh, yang mana? Yo, uling bumi boingo di belakang. Pidan cang pesune deh. Yang mana? Sing mang ulah-ulah saput. Ini beluung saput nama. Sing artinya ulah éné, mbak éné. Aduh, rai. Aja kayun kan ada uluk-uluk ke Mang Eo. Nek, adi nyak tu uluk-uluk nak cumi adi. Lurus, lurus, lanturan, lanturan. Sengap! Ya! Deleng-deleng rituas ngaran katen pun sira ring Krenapati. Hei. Wah, apal-apalan tuh, apal-apalan tuh. Sing inget kan. Pokoknya, aku aja takut terus, sautnya nih. Nggih, sampun, sampun, sampun. Mi, mi, pedagang, mi. Lungguh maring swarga, kaya apa katun. Titiang jak megang nih. Anu, ini, ini, Mas. Tetap, tetap. Wih, lu. Wih, tepat, tepat. Woi, bok, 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 bok. Dija maan ngaé kumis nganggo adeng panci to. Eh, nang, nang Janur kéné nang. Yén kondén ngangsa. Wéh, nang Janur Gusti Patih. Eh, Pak Janur, yén kondén ngangsa gamel ngoyong liman cia nang. Eh. Wéh. Ya, awak si Patih, enggak. Iya, Andrija tuh, ulang-ulang tuh. Apalan yang tadi tuh? Yén amik ring kanan sekarang. Eh. Ayo, apa kedondoan tuh? Ring dija? Ring segara, ring segara. Segara. Yén ring tengahing segara, Palungguh Ratu kadi pangadeg Ida Hyang Baruna. Nggih. Tuh, tuh di luar petakon, ada kan apal-apalan. Aduh. Aduh, dados tiang mataken. Eh, Nyul, pedalem, Patih. Gelang kanané golo no. Sing golo, nak pas to sing kelés to menjahit to. Bang, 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 mik, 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 laki. Lain Patih, padahal bos sukses. Iya. Pedagang elektronik nih. Apa? Oh, kabel kan, oh. Sing what, kan? I'm no, anu. Duduk kita. Ya, ya. Dalem, nah, ini bangetnya, ini banget. Wih, cerokan. Biasa, biasa, ruk, yang biasa, ruk. Ora nek ngapal, Cik, potong-potong, Cik. Ini nyamat bingung, nah, Cik. Salam, aduh. Segera. Eh, cerokanku, marah sama. Eh. Dut, duri. Sik, kuang bin sik, kuang bin sik. Ya nametakena maring catus patuk, ane urin bisanja to kuang bin sik. Ora, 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 ora. Marwontenin catus patuk. Oh, ora kuang bin sik. Yan min oh, sakai sang nyantak. Oh, bin sik, bin sik, bin sik. Sing ada bin sik. Ada, yen alihang manira maring tungtungin giri to bin sik to. Yan ri sajeroning kawiyatnyanan sira Agung Ketut Rai. Aruh. Kene, kene, belajar ati parah mlingin, mlingin. Adi lah bupati ben dadi parah. Ayo, ayo. Anya oh, anya oh. Ya, bener sih. Nah, banyak ade. Ah, jedoh, ah, jedoh. Inggih, inggih, samangkin sampun api, mangkin sampun api. Ah, uri, uri, uri. Duduk bima tako magenep, nak, tuh, kenapa? Nak mentuk kan bisa. Sing dingeh, Bro. Hah? Gong Ketut Rai, Gong Ketut Rai. Sing, uri, uri, uri. Terus, titiang sairing. Oh, itu ning liya. Cek, cek, cek. Cerakanku makalima. Eh. Anaknya. Deh, ini sing sisiau. Jang, jang, jang. Salam, rai. Inilah, ya. Apa manut dunia dengan ikut para perawan pun. Nah, nah. Paman, paman. Nawak titiang Gusti Patih Sengah. Apa nametaning mangkana kita wani parek lawan sira Kriana Patih Agung Ketut Rai Kayema? Nggih. Sugra. Nunas sugra nawegang titiang Gusti. Titiang parek sareng para apa? Lima. Sareng lima puniki nenten wenten sios. Daging atur uningayang indik kawentenan jagate driki ring Kediri Raja Pete. Laut ane westara, enak ora kena sira nek pedih. Inggih, inggih, minawi sampun kauninga kawentenan Palungguh Ratu ri kawentenan jagat ring Kediri puniki. Dut. Yen mangkana dahat ing sesa, sira waluna gerah. Rupane dikenang. Ingat coblos nomor 1. Salam, ayo, rai. Pendukung cang ini terus kéné kéné. Terus suud kampanye pada. Eh, kalau lah menang. Misi lain. Inggih, ané mangkin titiang wantah sida ngiring pamargin Palungguh Ratu iriki ring Karang Kepatihan. Ngatur ningayang kawéntenan jagat duéné, tan surut-surut keni kabiaparan, sangkaning pangresnan sira Walunata. Sila yukti. Oh, sila yukti. Adaning ulun kaya mangkin jumujug mara wontening jagat Diradiraja. Supaya mapak pangliakan sira Walunata. Yén sampun kéto nih kayun Gusti Patih, tiang ngiring sareng nyaman-nyaman tiang. Durus terus marga. Makana dahaten wisésa sira Walunata Dirah, rupatin ikanang jagat Diraraja, puas pangresnan sira Walunata Dirah. Ini budi, ini Bu Budi. Lah, kita sigra-sigra mara wontenan lumapah jagat Dirah. Inggih, durus. Inggih, inggih, yén sampun kéto margi titiang ngiring. Terus, terus. Mara seken-seken perang ajak liu magebug nih. Ada nyaman, no? Karena aku udah ada ngisi. Woi, Gus Prapto baru. Salah, salah. Di sana, di sana, di sana. Saya orang sampean itu. Eh, enggak. Nah, kondén tepuk umah itu baru bisi masuk dekat di anu. Kakak, salah kamar, kok salah kamar. Itu vilanya dia. Itu bule punya, toh. Gus Prapto mara wontening jagat Dirah, kata garing Budi Raja. Sing masuk tuh. Muntuh pedalan yén plir suba teka, nah, dadi raga di jagat Dirah. Ulun-ulun suaran asu wangi kata. Oh. Res-res keluar sore kenal pedih. Jajah jering pun kalau. Asriang-asriang. Oh, iya. Pinaka cihna wus manjing sahananing picuri. Nih, nyendini, nih, Bu. Nih, ciri gumi. Suba ngrangsuk desti. Ayo, kita nuraning pariyatna. Nuraning, Paman. Lelen. Jadi kiket, Pak De. Hah? Ayo, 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 ayo. Terus. Oh, oh, oh. Terus. Ayo, kita serang, serang. Belok, belok, belok. Belok, belok. Ayo, serang, serang. Coblos nomor 1. Ayo, coblos nomor 1. Kagiat Puspa. Tadi biyen dini lah. Awak itu sing berjalan, dia ayo. Oh, paman nih, paman nih, umah nih, Walunata Dirah nih, paman. Saja mula aéng, saja umah nih, Walunata. Katon nira anak tri tarwagonganing wisman sira Walunata. Aduh, punyan kayu tetelu. Wah. Nggih. Kepuh. Kepuh. Katekaning beringin. Kepuh. Kepuh. Katekaning beringin. Kepuh. Ané butuh mitaruh katon ing ulun paksi buah anu tah. Di atas punyan kayu terlihat pohon kayu itu ada gua. Kayu ceralang sih. Aning madyaning taruh katon ing ulun ati limpo. Di carang kayuné pasranting di jeroning manusa ati limpo. Aning madyaning taruh katon ing ulun. Ring soring taruh. Kalih manusa mabrigi. Di betén ada tulang-tulang jelema. Mirip sing telah beneng ajeng tulangé kén Walunata, prinsip Walunata. Apapun makanannya, minumnya teh botol susu. Wih, ingetan awak kontrak ngemben bintang. Jangan lupa. Woi, Walu Nating Dirah. Woi. Rahan Hyang Bhairawi kasih widenda. Eh, begitu. Asané Patih mantan vokalis anu nih. Rocker. Rocker. Pak WD bilang rocker. Mangaran Calonarang. Wah, macan Calonarang. Apa ya do mangaran Calonarang? Apa madan Calonarang? Keganggu nak apal-apalan. Ca ngarané Catik. Ca ngarané Catik. La ngarané Tawé. La ngarané Bibih. Ra ngarané Pingit. Rang to Pingit. Marahang bangkol damuan sabda pecak. Di putraning layah jada aksara ongkara sungsang kelawan aksara ngadeg matemu dadi ongkara geni astra. Yén berpukul mara wénten ing tranu makarwa mangaran muliakan Surya Kumar. Oh, yén pesu api di matan kedua. Maka penglihatan Surya Kumar. Yén berpukul mara wénten ing cangkem mangaran penglihatan Brahma Semeru. Yén cangkem Brahma Semeru. Yén berpukul mara wénten ing Memang sambutan apa namanya? Ya, mangaran penglihatan Surya Kumar. Candra Semeru. Ulang sekali lagi. Ada pendapat, eh? Ya, sekarang akan menusuk orang lo, bapak dua, dan ibu dua. Eh, eh. Pak, pang sengak nih ngatian, Plir. Si jak cang jak Pak menjaga. Ini seliputan nih, Pak, nih. Ayo. Eh, kita tas sekarang aku mau. Iya, cerita. Ayo, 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 ayo. Sing, tak nyeling itu, tak nyeling itu. Nih, nih. Sing ikut jalan berjalan. Kan, kan, kan. Tuh, dia angkat dua bisi pelinggih. Aduh, enak tas-tas aku. Eh, eh, badan Panjul di main. Eh, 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 eh. Panjul. Cang. Nggih, nggih. Nggih, nggih, Pak. Tahu, Pak, itu baik. Boleh. Eh, eh, luung Calonarang nih, Bu. Di kuda seko jak mone. Di Monas, di Monas. Patih aja kuda besik. Di Siu. Murah banget. Boleh. Tatas akena sira, Walu Nata Warah akena. Apan sira tas kala bangun anu undangan ada akena di kadang wong. Nah, wak kejang ojak, nah, kalau bagus nih, bagus, bagus. Ada durian, ada durian. Eh, panggilan bidang atas. Di luar ka penjor jadi kira-kira. Gusti Patih. Eh, apa, jangan? Aduh, tamu sing ada di bila tak yo limo tuan. Ya, tamu. Tadi gede, Pak, deh. Jangan kau senyum-senyum saja. Ingat, Pak, yang bangun, ya, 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 ya. Pak, yang bangun. Walu, eh, tukang ngecek bis libut. Walu Nata kari pules. Kéwala sambilanga matané nelik, layahné nyelek. Mek, bilang tanu kéné, mek, pakak. Mangkin sampun apik kayun Gusti. Siap. Ya. Amit pusakaning ulun. Nggih, ya, amit. Laksmana. Yo, nyang amit ya. Kéto perintah, Pak. Eh, isi atraksi. Iya, deh. Dengar, Cika. Dengar. Dengar, dengar, dengar. Ada sinyal suapi nih. Aku tembak kau, Walu Nata. Satu, dua, tiga. Durus, durus, Ratu Tedun, durus, durus.